Был һыуыҡта йүнле хужа этен дә сығармай. Мин торам бында эләгемде көтөп. Ҡаршы алып. Кем һуң ул? Ул бит Машаның ҡыҙы. Минең бер туған ағайымдың ҡыҙы бит ул. Машаның ҡыҙы. Эйе. Ер аяғы, ер башы ерҙән йүнле кеше килә ятамы ни? Ай, Мәүлидә. Тор инде хәҙер. Өшөп. Ҡунаҡ, ҡунаҡ, һинең туғандарың килһә, бик матур итеп ҡаршы алабыҙ. Был бит Ниндәй минең ҡунаҡ булһын ул? туғандарым. Ниндәй ҡунаҡ булһын? Ер аяғы, ер башы ерҙән. Бер үҙе. Һуң һин телеграмманы уҡыманың, что ли? Ул бит Ленинград һынды ерҙән бында килә ята беҙгә. Ай, хот әллә ҡайҙан килһен. Мин ул ҡағыҙыңды йыртып уҡҡа тыҡтым. Ул бит Машаның ҡыҙы, Машаның, беҙҙең киленде. Ниндәй Маша? Маша һиңә. Йүнле кеше ҡыҙын, яңғыҙын анау хаттым ерҙән йөрөтөп ҡуямы һуң ул? О, йүнһеҙҙәр. Мәүлидә! Нимә? Полина килә, Полина! О, ҡыҙым! О, Полина! Әйҙә, әйҙә. Әйҙә, ҡыҙым. Мәүлидә! Полина килде. Мәүлидә! Эй, мә, һиңә ҡалаҡ. Полина ҡыҙыма, и, Мәүлидәмә ҡалаҡ. Ҡыҙыма, эх, Мәүлидәмдең аштары һағындырҙы бит алай. Нимә тип ҡыуанып ултыраң инде? Аштарыңды һағындым бит, эй. Эй, мөхәббәтеңдән айырмаһын инде Хоҙай. Полина! Йошо ҡороғорҙо. Полина! Ҡайҙа йөрөй инде ул менән, йә? Мәүлидә, ҡайҙа? Нормально итеп ашайыҡ та әйҙә. Мин эш күп әле унда. Ашап алырға ла. Ҡыҙым, әйҙә. Ҡайҙа икән Полина? Полина! Ҡороғор. Ҡайҙа йөрөй шул? Ҡайҙа ҡарап ултыраң? Ултыр. Әйҙә. Ҡыҙым. Тәмле. Әйҙә, бына буғаны менән. Ашап ултырығыҙ, әйҙә. Мәрйәм, ҡыҙым, аша, аша. Ашап ултыр, оялма. Әйҙә, әйҙә, Шан. буғаны менән. Нисек, нисек килеп еттең? Я из Ленинграда приехала на поезде. Өшөмәнеңме? Нет, нет. А, ярай, һәйбәт. Асыҡманыңмы? Ашап ултыр, ашап ултыр, оялма, ҡыҙым. Һин бит беҙгә ҡунаҡ булып килгәнең. Әйҙә, ана инәң тәмле итеп аш бешергән. Әйҙә, әйҙә, ашағыҙ, һыуытмағыҙ. Әйҙә. Нимә? Әсәйең ни хәлдә? Һаман да шул китаптарын яҙамы? Мәүлидә! Нимә булған? Моя мама умерла. Эй, йүнһеҙ. Шул Мәүлидә ҡыҫтырылмаһа. Ярай, шым, шым, аша. Что ты читаешь? Тағын бер шул нәмәңде күрһәм, утҡа яғам тип әйттем бит мин һиңә. Мәүлидә! Нимә? Етер! Нимә булған? Һинең менән! Нимә эшләнең мин һиңә? Ҡайҙан һине алғаным? Әйҙә бар буларма, бар. Кобра! Әйҙә, әйҙә бар, тышҡа сығып булар. Мына, килеп өлгөрмәгәнһең. Һинең арҡаңда күпме ер сыҡты. Беҙҙең менән йәшәмәйһең, Поля. Ана аласыҡта йәшәрһең. Аласыҡҡа ут яғырбыҙ. Шунда ашарһың, шунда йәшәрһең. Әйҙә бар, бар. Бар, бар, әйҙә, бар. Ой, бер башыма бәлә. Ҡайҙан килеп сыҡты? Мәрйәм, ҡыҙым, һайт. Нимә ҡарап тораң унда? Ой. Бисмиллахиррахманиррахим. Ҡыҙым, бына утынды индерҙем. Утынды берешәрләп кенә яҙырың, йәме? Ату бөтәһен дә бергә тыҡһаң, өй тиҙ генә янып бөтә лә, өй һыуый. Шуға утын әҙ әҙәп кенә яғырһың. Яме? И, ҡыҙымды ғына, и. Атаһына килеп тороп оҡшаған бит. Быяҡтан ҡараһаң, әсәһенә лә оҡшаған. Копия Маша. Бәхетле кеше! Был бит Машаның яҙған китабы бит. Ҡурҡма, ҡурҡма, мин был китапты мейескә яҡмайым. Китап бит өйҙө йылытмай. Ул күңелде йылыта. Ҡурҡма, ана ул Мәүлидә генә может ул. Мәүлидәгә бирһәң, ул бер әмәне лә ҡарамай. Ух, шул Мәүлидә менән йәшәп. Ты же Марьям? А ты Полина? Да. А что это за книгу ты читала тогда? Да, это какой-то Пушкин. Тебе она нравится? Блин, У тебя, наверное, есть другие книги, которые тебе нравятся. Юҡ, әсәй утҡа ташланы яндырҙым. Өй йылы булһын өсөн. Оля, ә нимә тураһында уҡыйың? Я не умею читать. Я просто когда... Я ношу с собой книгу, потому что она приносит хорошие воспоминания. Нимә һин алдайың? Мин күрҙем, һин весь китаптарҙы йәшерҙең. Ҡайҙа һин күрҙең, Марьям? Кто еще видел? Никто. А был китап нимә уны? Это книга про счастливого человека. Ә, бәхетле кешеме? Полина, киттек мин бер место күрһәтәм. Киттек, киттек. Здесь и правда красиво. Прелесть. Марьям, обещай мне, что никогда никому не расскажешь о моих книгах. Особенно маме. Нет, нет, я только буду тебе помогать. Ты мне будешь помогать? Да, Правда? да. Марьям, у меня идея. Давай спрячем эти книги под нашим деревом. Давай. Оля, ҡара, мин китапты таптым. Мәктәптең алдында ятты. Молодец, Марьям! Давай их собирать будем. Әйҙә. Беҙ уны потом һаҡлайбыҙ, һаҡлайбыҙ, Полина. Конечно, Марьям. Мы спасем эти книги. Полина, научи меня читать зинһар өсөн. Когда мой папа напишет хат, я первый хочу ее прочитать. Ярай, Марьям, ярай. Полина, а был нимә китап ул? Мин же тебе говорила, Марьям. Счастливый человек. Моя мама написала. Әйҙә бергә уҡыйыҡ. В. В. Тебе понравилось? Атайыңа хат килде. Бөгөн генә почтанан алдым. Ә, ҡыҙҙар, нимә булды? Ай, Мәүлидә, Мәүлидә, ай, Мәүлидә, Мәүлидә. Рәхмәт, рәхмәт. Бына күрәңме, бабайыңа хат килде. Ай, мамайыңды яраталар. Дигән наверное, был. О, уважаемый Ал. Ой. Нишләп һин һуң, улы? Нишләп һин һуң? Барырға тейеш Мәүлиҙә. Бара, тигәс бара. Мин ирме или ир түгелме? Барам, илде һаҡлар кәрәк, Мәүлиҙә. Ҡыҙым, аҡылды ғына булып, әсәйеңде тыңдашып ҡына йөрөй, әме? Мин яратам. Ярай. Ярай, Полина ҡыҙым, һин дә һау-сәләмәт бул. Бер-берегеҙҙе ҡарағыҙ, бирешмә. Инәңә ҡарама, аптырама, ул һөҙәр ул. Ярай, Мәүлиҙә, пока. Мәүлиҙә! Кемгә тейешең һуң, ә? Кемгә ҡалдырып китәң беҙҙе? Атай! Атай! По, По, ху. ко. Поля, уҡып бер. Әсәй, мин уҡый беләм. Уҡый беләм. Уважаемая Мавлида Сантьяровна, спешим вам сообщить, что ваш муж Алкушин Азат Быстирович в больнице тяжело ранение в плечо, принесем свои соболезнования. А что это соболезнование, Поля? Әсәй, әсәй, нимә булды? Балаҡайым, балаҡайым. Ходи. Әсәй, нимә эшләне ул? Инәңдең күтеһең һин, Полина! Сволочь, мин һине ашатам, кейемдәреңде йыуам, юҡ утын менән аласығыңды йылытам. Ә унда, ә ул бында утҡа тыға торған, утҡа яндыра торған ҡыйғы бер йыйып ата икән. Не бывает этому! Бар уға! Кил бында! Бир бында! Кит! Кит! Я наоборот итеп китеп Теймә, утҡа тығам мин аны! Их моя мама написала. Сказала, чтобы я их детям читала. Һуғыш мәлендә китап уҡымайҙар! Кәрәкмәй! Һуғыш мәлендә кәрәкмәй! Ҡайҙа бараһың? Ул мине, Сығып ҡына ҡара! ул мине уҡырға өйрәтә. Их, һин! Поля, Поля, китмә. Помнишь, ты мне обещала, что будешь хранить все мои книги? Ты будешь? Обещаешь мне? Әйе, только бир мине китаптар, мин уларҙы һалам. Ярай. Марьям, я ненадолго уезжаю. Я обещаю, я скоро вернусь. Ты будешь меня ждать? Угу. Марьям, Конечно. я вернусь. Я вернусь. Мин помню поле. Счастливый человек. Ҡанлы яуҙан ҡайтмай ҡалған ирҙәр Әйтерһең дә ергә аумаған. Ул һалдаттар аҡ торналар булып Осоп киткән зәңгәр һауаға. Әле һаман ошо яугирҙәрҙең тауыштары килә алыҫтан. Юҡҡамы ни һауаларға ҡарап күңелебеҙ тула Атай! ағыштан. Мәрйәм, минең Мәрйәм. Ҡара, Китабымды мине. Китап. Китапты һаҡланы. Ай, был бит Машаның китабы. Ҡанаттары талып ҡош сылбыры Оса таңда, оса кисендә. Шул сылбырҙа кескәй буш урын бар. Ул буш урын минең эсендә.